Minister for Higher Education and Tribal Affairs Temjen Imna Along pra Nagaland laga Naga manu khan alag alag thakile ketia bi age najabo, aru culturally ekla nohoi kena politically aru socio economically te bi bishi nuksan hobo koi kena janaise. Imna Along pra etu to collection of poem Pigment launch kura homai jana laga ase. Collection of poem Pigment to Rukulu Kezo aru Vizolu Puro para likha laga ekta ase. Q Academy, Puro Complex, PR Hill, Kohima te. Along koise, jawan manu khan tai khan laga vichar to kotha te dhalibo lage, aru action to hosa te dikhabole lage, mazbut Nagaland banabo nimite. Manu khan ke bhal para samjhabo nimite Naga manu khan nijor laga kahani likhibo lage, tribalism, hatred aru hypocrisy nathaki kena. Along pra etu bi janaise, jawan manu khan poila laga manu khan ki kuri ahise, etu hi kuri thaka nimite biya jivan adopt kure. Tai koise, moi khan laga kahani tu ek dusra laga honor, integrity ke respect kuribo lage, aru tribalism aru groupism ke nohoi koi kena. Jawan manu aru student khan tai khan laga roots harai ase, aru mazbut Nagaland to middle class te thakile asliyat aru hosa te buji kena koi kena janai paise. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.